हतार हतारमा in a hurry in a hurry कुरै कुरामा भनेको by the way by the way ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ in jest in jest बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् along the way along the way बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ all along the way all along the way नदी पारी across the river across the river खोलै खोला along the river along the river बाटोमा भनेको on the way on the way बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् on leave on leave सस्तोमा on the cheap on the cheap समयमा on time on time समयमै समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time in time जतिखेर पनि all the time all the time त्यति नै खेर भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त then and there then and there समय समयमा भन्नु पर्दा now and then now and then कुनै पनि बेला at any time at any time समय भन्दा पहिले before time before time मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त endearing words endearing words चिप्लो बोली भनेको sweet talk sweet talk रुखो बोली harsh words harsh words चुच्चो नाक pointy nose pointy nose थेप्चे नाक flat nose flat nose चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes slitted eyes बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस् almond eyes almond eyes घोक्रो स्वर hoarse voice hoarse voice सुरीलो आवाज tuneful voice tuneful voice हँसाउने भनेको funny funny रुवाउने
heart trending, heart trending. सुक्क सुक्क गरी रुनु, sob, sob. धुरु धुरु रुनु, cry bitterly, cry bitterly. ग्वा ग्वा रुनु, wail, wail. मुसुक्क हाँस्नु, smile, smile. निच्च हाँस्नु, green, green. गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw, guffaw. टुलु टुलु हेर्नु, gaze, gaze. प्याच्च बोल्नु, butt in, butt in. थ्याच्च बस्नु, plunk down, plunk down. पिच्च थुक्नु, sputter, sputter. फुत्त फाल्नु, toss, toss. निच्च हाँस्नु, green, green. खिस्रिक्क हुनु, be disappointed, be disappointed. नमिठो लाग्ने, embittering, embittering. मज्जा आउने, recreating, recreating. हाँसी हाँसी, up laughing, up laughing. रुदै रुदै, in wailing, in wailing. हतार हतारमा, in a hurry, in a hurry. कुरै कुरामा भनेको by the way, by the way. ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ in jest, in jest. बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, along the way, along the way. बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ all along the way, all along the way. नदी पारी, across the river, across the river. खोलै खोला, along the river, along the river. बाटोमा भनेको on the way, on the way. बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, on leave, on leave. सस्तोमा, on the cheap, on the cheap. समयमा, on time, on time. समयमै, समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time, in time. जतिखेर पनि all the time, all the time. त्यति नै खेर
भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त। Then and there. Then and there. समय समयमा भन्नु पर्दा now and then. Now and then. कुनै पनि बेला at any time. At any time. समय भन्दा पहिले before time. Before time. मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त। Endearing words. Endearing words. चिप्लो बोली भनेको sweet talk. Sweet talk. रुखो बोली harsh words. Harsh words. चुच्चो नाक pointy nose. Pointy nose. थेप्चे नाक flat nose. Flat nose. चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes. Slitted eyes. बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस् almond eyes. Almond eyes. घोक्रो स्वर hoarse voice. Hoarse voice. सुरीलो आवाज tuneful voice. Tuneful voice. हँसाउने भनेको funny. Funny. रुवाउने heart-rending. Heart-rending. सुक्क सुक्क गरी रुनु sob. Sob. धुरु धुरु रुनु cry bitterly. Cry bitterly. ग्वा ग्वा रुनु wail. Wail. मुसुक्क हाँस्नु smile. Smile. निच्च हाँस्नु green. Green. गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw. Guffaw. टुलु टुलु हेर्नु gaze. Gaze. प्याच्च बोल्नु butt in. Butt in. थ्याच्च बस्नु plunk down. Plunk down. पिच्च थुक्नु sputter. Sputter. फुत्त फाल्नु toss. Toss. निच्च हाँस्नु green. Green. खिस्रिक्क हुनु be disappointed. Be disappointed. नमिठो लाग्ने embittering. Embittering. मज्जा आउने recreating. Recreating. हाँसी हाँसी up laughing. Up laughing.
रुँदै रुँदै इनवेलिङ इनवेलिङ हतार हतारमा in a hurry in a hurry कुरै कुरामा भनेको by the way by the way ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ in jest in jest बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् along the way along the way बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ all along the way all along the way नदी पारी across the river across the river खोलै खोला along the river along the river बाटोमा भनेको on the way on the way बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् on leave on leave सस्तोमा on the cheap on the cheap समयमा on time on time समयमै समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time in time जतिखेर पनि all the time all the time त्यति नै खेर भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त then and there then and there समय समयमा भन्नु पर्दा now and then now and then कुनै पनि बेला at any time at any time समय भन्दा पहिले before time before time मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त endearing words endearing words चिप्लो बोली भनेको sweet talk sweet talk रुखो बोली harsh words harsh words चुच्चो नाक pointy nose pointy nose थेप्चे नाक flat nose flat nose चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes slitted eyes बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस् almond eyes almond eyes घोक्रो स्वर hoarse voice hoarse voice सुरीलो आवाज tuneful voice tuneful voice हँसाउने भनेको
funny, funny. रुवाउने, heart trending, heart trending. सुक्क सुक्क गरी रुनु, sob, sob. धुरु धुरु रुनु, cry bitterly, cry bitterly. ग्वा ग्वा रुनु, wail, wail. मुसुक्क हाँस्नु, smile, smile. निच्च हाँस्नु, green, green. गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw, guffaw. टुलु टुलु हेर्नु, gaze, gaze. प्याच्च बोल्नु, butt in, butt in. थ्याच्च बस्नु, plunk down, plunk down. पिच्च थुक्नु, sputter, sputter. फुत्त फाल्नु, toss, toss. निच्च हाँस्नु, green, green. खिस्रिक्क हुनु, be disappointed, be disappointed. नमिठो लाग्ने, embittering, embittering. मज्जा आउने, recreating, recreating. हाँसी हाँसी, up laughing, up laughing. रुँदै रुँदै, in wailing, in wailing. हतार हतारमा, in a hurry, in a hurry. कुरै कुरामा भनेको by the way, by the way. ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ in jest, in jest. बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, along the way, along the way. बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ all along the way, all along the way. नदी पारी, across the river, across the river. खोलै खोला, along the river, along the river. बाटोमा भनेको on the way, on the way. बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, on leave, on leave. सस्तोमा, on the cheap, on the cheap. समयमा, on time, on time. समयमै, समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time, in time. जतिखेर पनि all the time,
all the time. त्यति नै खेर भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त. Then and there. Then and there. समय समयमा भन्नु पर्दा now and then. Now and then. कुनै पनि बेला at any time. At any time. समय भन्दा पहिले before time. Before time. मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त. Endearing words. Endearing words. चिप्लो बोली भनेको sweet talk. Sweet talk. रुखो बोली harsh words. Harsh words. चुच्चो नाक pointy nose. Pointy nose. थेप्चे नाक flat nose. Flat nose. चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes. Slitted eyes. बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस् almond eyes. Almond eyes. घोक्रो स्वर hoarse voice. Hoarse voice. सुरीलो आवाज tuneful voice. Tuneful voice. हँसाउने भनेको funny. Funny. रुवाउने heart-rending. Heart-rending. सुक्क सुक्क गरी रुनु sob. Sob. धुरु धुरु रुनु cry bitterly. Cry bitterly. ग्वा ग्वा रुनु wail. Wail. मुसुक्क हाँस्नु smile. Smile. निच्च हाँस्नु green. Green. गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw. Guffaw. टुलु टुलु हेर्नु gaze. Gaze. प्याच्च बोल्नु butt in. Butt in. थ्याच्च बस्नु plunk down. Plunk down. पिच्च थुक्नु sputter. Sputter. फुत्त फाल्नु toss. Toss. निच्च हाँस्नु green. Green. खिस्रिक्क हुनु be disappointed. Be disappointed. नमिठो लाग्ने embittering. Embittering. मज्जा आउने recreating. Recreating. हाँसी हाँसी
up laughing, up laughing. रुँदै रुँदै, in wailing, in wailing. हतार हतारमा, in a hurry, in a hurry. कुरै कुरामा भनेको, by the way, by the way. ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ, in jest, in jest. बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, along the way, along the way. बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ, all along the way, all along the way. नदी पारी, across the river, across the river. खोलै खोला, along the river, along the river. बाटोमा भनेको, on the way, on the way. बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस्, on leave, on leave. सस्तोमा, on the cheap, on the cheap. समयमा, on time, on time. समयमै, समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time, in time. जतिखेर पनि, all the time, all the time. त्यति नै खेर भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त. Then and there, then and there. समय समयमा भन्नु पर्दा, now and then, now and then. कुनै पनि बेला, at any time, at any time. समय भन्दा पहिले, before time, before time. मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त. Endearing words, endearing words. चिप्लो बोली भनेको sweet talk, sweet talk. रुखो बोली harsh words, harsh words. चुच्चो नाक, pointy nose, pointy nose. थेप्चे नाक, flat nose, flat nose. चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes, slitted eyes. बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस्, almond eyes, almond eyes. घोक्रो स्वर, hoarse voice, hoarse voice. सुरीलो आवाज, tuneful voice,
tuneful voice. हँसाउने भनेको funny, funny. रुवाउने heart trending, heart trending. सुक्क सुक्क गरी रुनु sob, sob. धुरु धुरु रुनु cry bitterly, cry bitterly. ग्वा ग्वा रुनु wail, wail. मुसुक्क हाँस्नु smile, smile. निच्च हाँस्नु green, green. गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw, guffaw. टुलु टुलु हेर्नु gaze, gaze. प्याच्च बोल्नु butt in, butt in. थ्याच्च बस्नु plunk down, plunk down. पिच्च थुक्नु sputter, sputter. फुत्त फाल्नु toss, toss. निच्च हाँस्नु green, green. खिस्रिक्क हुनु be disappointed, be disappointed. नमिठो लाग्ने embittering, embittering. मज्जा आउने recreating, recreating. हाँसी हाँसी up laughing, up laughing. रुँदै रुँदै inhaling, inhaling. हतार हतारमा in a hurry, in a hurry. कुरै कुरामा भनेको by the way, by the way. ख्याल ख्यालमा भनेको चाहिँ in jest, in jest. बाटै बाटो भनेर अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् along the way, along the way. बाटै भरि भन्नु पर्दा चाहिँ all along the way, all along the way. नदी पारी across the river, across the river. खोलै खोला along the river, along the river. बाटोमा भनेको on the way, on the way. बिदामा भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने यसरी भन्नुस् on leave, on leave. सस्तोमा on the cheap, on the cheap. समयमा on time, on time. समयमै समयमा भनेको on time हो भने समयमै भनेको in time, in time.
जतिखेर पनि all the time all the time त्यति नै खेर भनेर कसैलाई अंग्रेजीमा भन्नु पर्यो भने कसरी भनिन्छ होला सुन्नुस् है त then and there then and there समय समयमा भन्नु पर्दा now and then now and then कुनै पनि बेला at any time at any time समय भन्दा पहिले before time before time मिठो बोली यसलाई अंग्रेजीमा कसरी भनिन्छ होला आउनुस् सुनम है त endearing words endearing words चिप्लो बोली भनेको sweet talk sweet talk रुखो बोली harsh words harsh words चुच्चो नाक pointy nose pointy nose थेप्चे नाक flat nose flat nose चिम्से आँखा भन्नु पर्यो भने slitted eyes slitted eyes बदामी आँखा यसलाई चाहिँ अंग्रेजीमा यसरी भन्नुस् almond eyes almond eyes घोक्रो स्वर hoarse voice hoarse voice सुरीलो आवाज tuneful voice tuneful voice हँसाउने भनेको funny funny रुवाउने heart trending heart trending सुक्क सुक्क गरी रुनु sob sob धुरु धुरु रुनु cry bitterly cry bitterly ग्वा ग्वा रुनु wail wail मुसुक्क हाँस्नु smile smile निच्च हाँस्नु green green गलल्ल हाँस्नु भनेको guffaw guffaw टुलु टुलु हेर्नु gaze gaze प्याच्च बोल्नु butt in butt in थ्याच्च बस्नु plunk down plunk down पिच्च थुक्नु sputter sputter फुत्त फाल्नु toss toss निच्च हाँस्नु green green खिस्रिक्क हुनु be disappointed be disappointed नमिठो लाग्ने embittering embittering मज्जा आउने recreating
recreating, हाँसी हाँसी, up laughing, up laughing, रुँदै रुँदै, in wailing, in wailing,